jewe gituma nateye korora impene ubwa mbere nkiri muto narigeze kuzorora ziramfasha kwiga kw'ishuri hanyuma maze kumara amashure nashoboye kuguza impene ndubaka akazu ni ukuvuga nararavye guheba umwuga wantejeje imbere camvuga ati ko ngize Imana nkaja mw'ishirahamwe reka ngo usubire nibukirize ko zari zamaze guhona. Jewe ifise ihangiro ryo korora ibitungwa ku buryo ndoshobora kurima nkagira ishirahamwe ryo kurima ibiraya ndabivanye mu mpene nkazoca ngira na depo. Nanje ikintu noshima kuri iryo shirahamwe ubwa mbere nkiryinjira naraguranye amahera 15,000 nca ndagenda ndagura inkoko zibiri none izo nkoko zibiri naguzemo isake n'inkokokazi iyo nkokokazi ubu yaravyaye iravyara ubusu 5 kandi bwose bwakuze bwose ubwo busu 5 burakura nca ndabuguza bwose nca ndaguramwo ingurube y'intuzeyi y'ingurube ubu irakuze. no kuvuga twariyumviye twaragiye hamwe nka twebwe abanywanyi 30 umwe wese zaraterera ikiyumviro ciwe turashika ko twoza gukota naho twari twafashe amahera amwe twayaguranana ndetse ayandi yaciye asigara turiyumvira ico twayakoresha tushatuza gukota nyene kugira ngo turabe ko twoza turiyungunganya twararimye umurima w'ibiharage ndetse turasohoza na ngeri twakoresheje 2029 turaza twebwe abanywanyi turahakora hanyuma hageze kubangira ibigori turaza turabangira ibigori ndetse tunashiramwo n'amase nubwo mubona bitabereye cyane hanyuma hageze turaza turatera ibiharagi twiteze imbere inyuma y'uyu mugambi nuko tuzoshobora kukuronka ibiro nka 80 mutibagiye ko twahateye ibiro 9 turabona yuko Imana idufashije n'ikirere kihagenda neza ko tuzoshobora kuronka ibiro nka 80. Narivanye n'inyigisho twakuye mwari baje kutwigisha kuvuye mu Umunyinya byaragaragaye ko menga umuntu twarafinanse kanini bivanye n'ibintu usanga umuntu afise mu gasanga cyane ariko tumaze guhabwa izo nyigisho byaraduhaye ingufu z'uko twaja muhira nako tukiyungunganya tugakora ibintu usanze bivanye n'ubuhinga umuntu usanze afise kandi ibi biranadufasha kanini bariko baravuga ati nakakora usanga naho apari y'amahera nabwo no bakabura amahera mugabo atasaba n'ibirwa naje kurondera kugura mu mihana ubwo tumaze kubona ariko arakora ivyo cyane yavuze yuko byatumura zijya nyigisho twahawe n'ishirahamwe Umunyinya tumaze kubona ariko arabikora byaratunezereye rwose